Bonjour à tous. Aujourd'hui, une autre journée très spéciale dans l'histoire de l'Impact de Montréal dans la MLS. Comme vous voyez, on va annoncer avec beaucoup de fierté l'acquisition d'une des plus grands défenseurs centrales dans le monde dans les 10 dernières années, un champion du monde, Alessandro Nesta. Buongiorno, I speak Italian for 2 weeks and after 2 weeks I try to speak English. Sorry, or French, I don't know. Sono molto contento di essere venuto qui a Montreal. È venuto tutto molto velocemente. Ero a Miami con la mia famiglia e sono venuto a vedere la prima partita di Marco Di Vaio a Montreal. E qui ho incontrato Nick e Joy, ho parlato con loro di calcio, mi è piaciuto come pensano, come vogliono fare in futuro. Perciò abbiamo parlato poco, il giorno dopo sono venuti a Miami e abbiamo fatto, perché credo che questo qua sia un posto buono per far calcio. Per come lo vedo io il calcio, perché hanno una mentalità molto simile a quella che ho io. Perciò sono molto contento di giocare per Montreal Impact. Oui, alors, juste pour vous expliquer comment c'était très simple, les négociations entre nous, le club et Alessandro. Premièrement, il est venu à Montréal simplement pour voir un de ses meilleurs amis jouer pour la première fois avec l'Impact de Montréal, Marco. Et là, on a eu quelques discussions avec Alessandro le jour après. Une bonne discussion de soccer, notre vision, notre mentalité. Et là, je pense que ça a commencé à grandir la motivation et le vouloir d'Alessandro de jouer à Montréal. C'était simple parce que le jour après, avant qu'il est parti, il m'a appelé le soir, il a dit j'ai un grand vouloir de venir à Montréal. J'ai vu la ville avec Marco, les discussions qu'on a eues, le projet que vous avez et votre vision devant vous. Ça me donne le plaisir de continuer à jouer le soccer. Et après ça, après 2 jours, on est allé à Miami pour lui montrer notre grand intérêt envers Alessandro. Encore une fois, après 2 heures de discussion, on est venu à une entente verbale avec Alessandro. Ho visto le partite del Montreal Impact, ne ho viste 6 o 7. Seguo il campionato MLS da 2 mesi, perché ho detto sono a Miami da 2 mesi e in TV guardo tutte le partite. Credo che sta crescendo l'MLS. Io con il Milan sono venuto a giocare contro squadre dell'MLS a Chicago, a Los Angeles, e comunque vedo che ogni squadra sta migliorando, il livello si sta alzando. Perciò io posso portare la mia esperienza, metterla a disposizione dell'allenatore, dei compagni. Loro insegneranno a me un campionato nuovo, mi diranno come comportarmi, come affrontare le partite in un posto nuovo per me. E il resto poi verrà da solo. So he basically answered by saying that, you know, he's been watching the MLS for the last couple of months in Miami. He's watched us play. He's watched other teams play. What he can bring to the table, of course, is his experiences. We know what he can bring to the table as well, of understanding and directing traffic in the back, the tactical aspect as well. He's got a great vision to see everything in front of him, to anticipate, and you know, he's a player that fits our system because he's very good with his feet as well. So in the end, this is, of course, he needs to adjust, and he's very open-minded, and that's one of the most important qualities of players of a certain level that have played at a high level is to being able to open up your mind and saying to yourself that I need to adapt to a different style, a different culture, and a different soccer. And I think he's ready to open himself up for that as well.